tähelepanu kõik osalejad! Mul on hea meel öelda, et kätte ongi jõudnud õhtu üks põnevamaid hetki. Aeg on välja kuulutada finaalid. Enne kui me aga jõuame selle juurde, siis tahan teile kõigile omalt poolt öelda, et te olete olnud tohutult tublid. Kindlasti usun, et selle päeva jooksul arenesid teie väitlusoskused ka päris palju. Ja isegi kui te finaali seekord ei saanud, siis pole kahtlustki, et teie väitlustulevik või väitluskarjäär võib olla veel väga ere. Aga meil on au siin saalis ja siin väitlusturniiril ka tervitada Eesti Vabariigi presidenti Alar Karist. Kindlasti ootavad kõik väitlejad juba seda, et saaksid jagada teiega täpselt, mida nad siis õppinud on, millised on nende argumenteerimise väitlused oskused ja kuidas nemad siis näevad maailma üldisemalt. Aga nüüd meil on hea meel välja kuulutada kaks tiimi, kes siis saavad finaalkoha eest heidelda meie finaalides. Kutsun tiimide välja kuulutamiseks lavale peakohtuniku Martin Küüsma. Aitäh! Kolm vooru väitlust on kindlasti võtnud omajagu mõtterammu, aga kahel tiimil tuleb veel täna edasi pingutada. Ja kolme vooru tagajärjel on siis meil seis selline, et tegelikult lausa 8 tiimi said kõigis nendes kolmes voorus võidu. Ehk siis, või kolm võitu. Ehk siis see, mille põhjal kaks tiimi saavad siia finaali, ja selle määrasid kõneleja punktid. Ja need kaks võistkonda, kes finaali hindavad, on esiteks kolme võidu ja 759 spiikri punktiga võistkond Ära väitle. Nii, te võite korra seal oodata. Ja teisegna pääses finaali samuti kolme võiduga, aga ainult 740,17 spiikri punktiga võistkond Chiquitad. Ma palun mõlemast võistkonnast siia lavale ühe esindaja, et loosida finaali pooled. Nii, kull ja kiri, see on kiri, see on kull, teie breikisite esimesena, teie saate valida kas kull või kiri. Kull, ehk siis kui tuleb see, võidate teie, kui tuleb see, võidate teie, kes võidab, see jaatab. Tuli kiri, Chiquitad jaatab, ära väitle eitab, väitlus algab kohe. Nii et palun siis võistkonnad siia lavale ja kohtunikud siia kohtunike pinki. Aitäh! Margaret Toll.
No nii. Tere õhtust, palun saalis vaikust ja tervist ka siis läbi Delfi meie jälgijatele. Oleme jõudnud Vabariigi presidendi väitlusturniiri 2022 finaalini. Ja enne kui me lähme finaali juurde, sooviksin teile tutvustada seda finaali hindavaid kohtunikke. Alates siis minu vasakult käelt on meil siin 2019. aasta keskkooli Eesti meistrivõistluste parim kõneleja James Polarni. Järgmisena on meil selle aasta keskkooli Eesti meistrivõistluste paremuselt teine kõneleja Helen Haamer. Siis Gustav Adolfi gümnaasiumi väitlusklubi juht Margaret Oll. Minu paremal käel Eesti Vabariigi president Alar Karis. Ja edasi 2012. aasta keskkooli Eesti meistrivõistluste finalist Heleri Maidlas. Ning 2016. aasta keskkooli Eesti meister Karl Martin Gerberg. Mina olen siis selle turniiri peakohtunik Martin Küüsma ja selles finaalis võtab aega Michelle Kiik, teeb seda siis käsitsi vastu lauda lüües. Nii, aga tutvume ka väitlejatega. Nii et jaotuses on meil siis võistkond Chiquitad, koosseisus Laura Simson, Hans-Juhan Olumets, Sofi Lisette Tischler. Aplaus. Ning eitab võistkond ära väitle koosseisus Georg Roy Nuudi, Richard Käsper ja Taavi Kippar. Reeglid on täpselt samad, mis olid kõikides eelvoorudes. 6-minutilised kõned konstruktiivsed, 3-minutilised lõppukõned, iga kõne vahel on mõtte minut. Ja juhiksin siis kõikide vaatajate tähelepanu sellele, et osalejad ei kaitse mitte oma isiklikke seisukohti, vaid teema on neile antud ja samamoodi loosisime just pooled. Aga nüüd on vist küll kõik paigas, nii et mul on äärmiselt hea meel kutsuda, et jaotus esimene kõneleja võistkonnast Chiquitad, Laura Simson, palun. Tervist, lugupeetud paljud kuulajad, president ja kohtunikud. Mina olen siis jaotuse esimene kõneleja ja meie kriteerium on gümnaasiumi õpilaste heaolu, üleüldse ülikooli õpilaste heaolu ja pärast ülikooli siis igast inimeste heaolu. Minu raamistik on siis kaks esimest argumenti ja teises kõnest tuleb ka kolmas argument välja. Me oleme võitnud, kui me tõestame, et meie maailmas on see heaolu tagatud nendele inimestele. Sellega tahaksin siis jõuda enda esimese argumendini, mis on, et õpilased on tundides tähelepandlikumad, kuna neid huvitavad ained, mida nad õpivad. Kui õpilased saavad valida enda kindlad ained, nad valivad ained, mis neile meeldivad ja kus nad on head. Õpilased sellises olukorras ei vali endale aineid, mis neile ei meeldi, mida nad ei oska, mida nad ei taha õppida. Ja selle tagajärjel on sul tunnid, kus kõik tahavad kuulata ja kõik tahavad kaasa teha ja siis saad tunniga palju sügavamale ja detailidesse minna. Ma arvan, et ma ei pea liiga detailselt näidet sellele tooma, kuna ma arvan, et kõik meist on olnud tunnis, mis meid lihtsalt ei koida kuidagi, mis me teame, et meid tulevikus ei aita kuidagi ja me tahaksime seda aega väga kasutada millegi jaoks, mis meid päriselt tulevikus aitaks. Näiteks, kui sa tahad meditsiini õppima minna, siis miks siin nii väga näiteks ajalugu huvitaks? Et need inimesed kindlasti tahaksid enda aega kulutada siis ainetega, mis neid päriselt huvitavad, mis aitab neil ülikooli sisse saada ja nii edasi. Ja siis selle tagajärjel õpilased õpivad palju rohkem tunnis, jõuvavad palju kaugemale ja sul ei ole õpilasi, kes tagapingis magavad lihtsalt.
Samuti sa muutud palju tugevamaks enda ainetes, kuna sul on palju rohkem aega neid õppida ja arvatavasti su huvi kasvab ja siis sa õpid ka enda vabal ajal neid juurde. Siis tahaksin jõuda enda teise argumendini, mis on, et sul on lihtsam ülikooli õppitasemega hakkama saada ja üldse ülikooli sisse saada. Kui sa oled läbinud 3 aastat süvendatud õpet enda kindlates ainetes ükskõik, mis need oleks, on sul teadmised nendes ainetes palju kõrgemal ja sa oled 3 aastat õppinud, kuidas siis ülikoolis põhimõtteliselt või ülikooli sellise õppisüsteemiga hakkama saada. Ja see on, mis IB-süsteem või siis selline väheste arvudega süsteem tagab sulle. Samuti õpilased, kes tulevad süsteemist, kus on palju erinevaid aineid, nad saavad alati ülikooli alguses suure šoki, kuna nad ei ole harjunud enda kitsa õppematerjaliga ja nad lihtsalt ei oska midagi sellega teha. Lühidalt, Eesti õpilased on palju paremate teadmistega, saavad parematesse ülikoolidesse ja ülikooli minnes nende vaimne tervis ei saa pihta, kuna nad on valmis sellisesse süsteemi astuma. Sellega on mu kõne läbi, aitäh! Aitäh Laurale! Siit tuleb nüüd üks mõtteminut. Nii, minut on möödunud, on aeg jõudnud kätte eitus esimeseks kõneks ja ma palun meie ette Georgi. Nii. Okei. Okay. Ja, nii. Tervist, auväärsed kohtunikud, kallid klassikaaslased ja armas publik. Kuid ma pean kahjuks alustama oma kõnet kurval noodil. Kahjuks ma ei tea, mille üle me siin hakkame väitlema, sest et propositsioon ei teinud meile välja plaani. Ja me kahjuks ei saa midagi neile otseselt vastu öelda, sest me ei tea, kuidas nemad hakkavad asju, kuidas nende maailm tegelikult välja näeb. Aga need asjad, eks ole, mis nad rääkisid. Süvand õpe, eks ole, pakub kuidagi rohkem motivatsiooni. Selle kohta ma ütlen nii palju, et sellest räägib Richard meil teises kõnes täpsemalt, aga võin praegu juba aluseks öelda, et see on suhteliselt teisejärguline teema. Teiseks nad mainisid, et inimesed saavad lihtsamini ülikoolidesse, sest et eks ole, nad on valmistunud selleks ette. Tore, kahjuks sellel puudus ka plaan, mis seda tagaks, eks ole. Aga nii palju, kui ma aru sain, siis ma ütlen, et see lihtsalt ei vasta tõele, sest et ka praegune haridussüsteem väga hästi pakub inimestel võimalust saada ülikoolidesse. Väga hea näide on TIK, kus kõik õpilased saavad põhimõtteliselt ülikoolidesse ja ülikoolid on kordades isegi lihtsamad kui meie gümnaasium. Aga okei, okay. See toob siis meie plaani juurde, milleks on siis jätkata status quo'ga. Eesti haridussüsteem on üks maailma parimaid. See on seda tõestavad pea iga-aastased PISA-testid. Okei, okay. Seda neid tehakse küll, eks ole, põhikooli õpilastele, aga põhikooli ja praeguse riikliku gümnaasiumi õppesüsteemid on väga sarnased ja need näitavad üldiselt, kui tugev meie süsteem on. Ja mina ei saa aru, meie kogu tiim ei saa aru, miks on vaja hakata lammutama midagi, mis ju nii hästi juba töötab. Teiseks, meie kriteeriumiks on õpilaste heaolu, et haridussüsteem peaks ikkagi siis lähtuma enne kõike nende heaolust ja parimatest soovidest võimestelt siis. Ja see toob meid siis kohe kiiresti meie esimese suurema argumendi juurde, milleks on, et kui tekib siuke süva õppega süsteem, tähendaks see seda lihtsalt, et tekib suur õpetajate defitsiit. Kui praegu üks õpetaja keskmiselt keskendub klassile, kus on umbes 30 inimest, eks ole, siis nende maailmas tähendaks see seda, et
klassid oleksid väiksemad ja on vaja rohkem õpetajaid, seda, et kui klassid on väiksemad, tekib ka rohkem klasse, eks ole. Aga juba praegu on meil hull õpetajate puudus ja ma ei näe mingit mehanismi, mis seletaks, kuidas me nii kiiresti ja üldse saaksime nii palju õpetajaid juurde, kui meil juba praegu on probleem ja nende maailm põhimõtteliselt kiirendaks ja suurendaks seda probleemi veelgi. Teiseks, eks ole, rääkisid süvaõppest. Kui me pakume 3 aastat süvaõpet gümnaasiumis, tähendab see seda, et põhimõtteliselt me hakkame lähenema juba ülikooli territooriumile. Ülikoolis õpetavad õpetajad, kes on doktorikraadiga põhimõtteliselt, nad tunnevad seda teemat läbi ja lõhki. Samas kui, eks ole, meil keskkoolis praegu on enamjaolt magistrikraadi ja bakalaurusega õpetajad. Nüüd, eks ole, kui me lähtuksime nende maailmast ja toome selle süvaõppe siia gümnaasiumitesse, tähendakse seda, et meil on vaja õpetajaid, kellel on suurem kraad põhimõtteliselt kui magister, siis nad hakkavad seda ainet nii põhjalikult seletama 3 aastat. Ja nagu ma ütlesin, jõudis põhimõtteliselt ülikooli territooriumile. Ja see põhimõtteliselt kiirendab veelgi rohkem seda probleemi, et õpetajaid jääb liiga väheks, meil on juba praegu liiga vähe ja see suurendab seda probleemi veelgi rohkem. Teiseks, eks ole. Teine suurem argument nüüd. 16-aastane noor õpilane on liiga kogematu ja liiga noor, et sellist suurt otsust teha, mis paneks paika põhimõtteliselt koguda elu ja mõjutaks seda kuni põhimõtteliselt surmani või noh, pensionini, oleneb, kuidas saad vaadata seda. 18-aastasel on juba praegugi niigi raske valida ülikoolis oma suunda. Kui me tooksime selle aja veel 2 aastat lähedamale 16-aastasele, kellel puudub igasugune kogemus, mida praegune keskkool pakub 18-aastasele, siis tal on seda otsust lihtsalt väga raske teha. Mille järgi inimesed õpivad, eks ole, kogemuste, trial and error. Ja selle jaoks ongi meil praegune haridussüsteem, eriti gümnaasium, mis valmistab noort inimest edasiseks eluks ja aitab neil otsuseid teha. Aga nende maailmas peaks nad selle tegema kohe, kui nad põhikoolist välja astuvad ja liiguvad edasi siis keskkooli, kuid mina ütlen, et kas te olete näinud meie praeguseid 9. Nad ei ole valmis selliseks suureks otsuseks ja väga lihtsalt, eks ole, sest et neil puudub selline elukogemus, mida keskkool neile pakub. See on väga lihtne tegelikult. Ja teiseks, 16-aastased on väga mõjutatavad. Esiteks oma vanemate poolt, kes tihti peale ei soovi neid õppimas, ei näha neid õppimas seda, mida nad ise tahaksid, vaid seda, mida hoopis vanemad tahavad, eks ole. Neil on tihti peale kahjuks enda huvid laste omadest ees. Oletame, et kui su vanemad on, eks ole, mõlemad arstid, siis ja nende vanaisad on arstid, siis nad loogiliselt ju tõenäoliselt suruvad sind õppimas keskenduma bioloogiale, samas kui see ei ole see, mida laps tahab. Ja nagu ma ütlesin, 16-aastast on väga vastuvõtlikud väljaspoolsetele mõjudele. Nii, teiseks, 16-aastased on väga mõjutatavad nende sõprade poolt. Oletame, et minu sõber Taavi võtab siin bioloogiat. Mul teisi sõpru ei ole peale Taavi, aga mind üldse bioloogia ei huvita. Ja kui ma ei oleks nii tark, kui ma olen, siis võib-olla ma valiks ka bioloogia, kuigi ma seda üldse ei jaga ja see paneks minu teed edaspidi palju rohkem kinni. Ja kurb tõde on, et see 16-aastased osad kipuvad nii tegema, kes ei mõtle asju niimoodi läbi ja mina ütlen, sellist riski me ei tohiks võtta oma haridussüsteemile. Ja sellega see toob mind põhimõtteliselt lõpuni kokkuvõtteks. Meie nende propageeritud maailmas suureneks õpetajate puudus, samas kui meie maailmas me tasapisi liigume selle vähendamisele ja nende maailmas 16-aastane on pelgalt lihtsalt liiga noor ja liiga kogematu, kellel ei ole seda keskkooli põhja all teha selliseid suuri otsuseid, nagu on, et panna paika põhimõtteliselt tema järgnev kogu professionaalne elu. Aitäh! Aitäh, jätkame mõtteminutiga.
Ja minut on möödas, nii et tuleme tagasi siis jaotava võistkonna juurde ja kuuleme, mida räägib Hans. Tervist, kallid kohtunikud, kallis Vabariigi president, kallid kaasväitlejad ja kallis publik. Enda kõnes sooviksin kõigepealt alustada siis vastuväidetest, mis jäi meie esimeses kõnes siis siiamaani püsima ja liiguks jaotuse kolmanda ja viimase argumendi juurde. Kõigepealt... Pean kindlasti mainima nüüd ka meie plaani, kuna esimeses kõnes see kahjuks tõesti jäi ju puudu. Meie plaan toetub mingil määral IB-süsteemile. Me soovime mingid kohustuslikud ained siiani sinna süsteemi jätta, milleks oleks näiteks matemaatika, inglise keel ja emakeel. Ülejäänud õppeained jaguneks siis kategooriatesse. Ma arvan, et see ei ole nii tähtis, te ise ka mõistate, millest ma räägin. Reaalained, humanitaar, midagi sellist. Rääkisite meile ka õpetajate defitsiidist. Tahaks sellel vastu öelda, et kuna sellise süsteemi all on nüüd ühel õpilasel vähem neid õppeaineid, on tal vähem tunde, see järel on ka ju õpetajatel vähem tunde. Õpetajate puudus ei väheneks, võib-olla õpetajate puudus jääks samaks, nagu ta hetkel on. Võib-olla muutuksid õpilaste tunniplaanid drastiliselt, kuid tuleme sellega ikkagi toime. Ütlesite, et gümnaasiumi eelik või algav gümnasist ei ole valmis selliseks valikuks. Tahaks sellel vastu öelda, et Eestis on gümnaasium siiski ikkagi valikuline ja mingil määral on klassid siiamaani suundadega. Gümnaasium on ka ettevalmistus ülikooliks. Ma arvan, et õpilane, kes on valinud endale gümnaasiumi, on valmis valima ka endale ülikooli, on valmis langetama otsuseid ise enda jaoks. Võib-olla liigun tagasi lükata juurde tagasi, aga siin on meie kolmas argument. Me usume, et vaimne tervis meie süsteemi all näeb nüüd suurt tõusu. Meie maailmas on õpilane valinud endale ained, mis teda tõeliselt huvitavad või milles ta on tugev ja jätnud valimata need, mis õpilast ei huvita või mis talle absoluutselt ebamugavust tekitavad. See tähendab, et õpilane saab nüüd tegeleda nende ainete õppimisega, mis talle meeldivad, ja talle jääb ka oluliselt palju rohkem vaba aega tegeleda näiteks spordi või mõne muu huvitegevusega, kuna ei ole esiteks nii suur hulk tunde. Loomulikult meil ju suureneks siis ainete hulk, mis õpilane ise nüüd on valinud nädala jooksul, aga jääksid ära mida ta ei ole valinud ja see kindlasti siiski võidaks õpilasele korralikult aega. Meie süsteemi all väheneks korralikult ka kodutööde hulk. Lihtsalt kuna aineid on vähem, see tähendab, et väheneb ka aeg, mis kulub õppimisele. Mida suurem on õpilase koormus, seda raskem on omandada õpetavat materjali. Mina isiklikult olen enda arvates päris mitmekülgne inimene ja julgen arvata, et seda on kõik meist siin. Õppides sellise süsteemi raames jääb mulle nüüd palju rohkem aega tegeleda sellega, mis mind huvitab. Näiteks saan õppida koolis ajalugu rohkem kui vaid kord nädalas. Saan tegeleda spordiga ja jääb isegi piisavalt aega, et lugeda või maalida. Need asjad teevad mind õnnelikuks ja nüüd saan nendele rohkem aega pühendada. Õpilane, kes tegeleb endale meelepäraste asjadega, on ilmselgelt õnnelikum kui keegi, kes peab tuupima asju, mis talle ilmselgelt korda ei lähe. Vaimselt terve inimene on kordades edukam, kordades võimelisem edukalt ühiskonnas osalema ja kordades võimelisem enda tõelist potentsiaali tõestama.
Tugev vaimne tervis on lihtsalt positiivne asi üleüldiselt. Ma arvan, et see on miski, mille peal me saame nõustuda. See võtab minu kõne kokku kõikidel nendel põhjustel jaotus. Aitäh! Aitäh! Minut mõtlemiseks. Aga ega see mõtteminut ei ole meil kohustuslik, nii et esiteks ma tahaksin tuletada kõikidele finaalis osalejatele meelde, et vahemärkused on ka oluline osa sellest formaadist. Aga nüüd tahaksin anda sõna Richardile ehitusest, palun. Tere, kallid kaasväitlejad, lugupeetud publik, lugupeetud kohtunikud. Nii. Esiteks sooviksin tänada propositsiooni, et nad lõpuks meile antsid selle plaani. Nii auguline kui see ka ei oleks, ma jõuan selle nii kohe. Ja nüüd ma räägin, mida ma siin kõnes hakkan rääkima. Kõigepealt ma võtan, et ümberlükked, seejärel toon välja meie kolmanda argumendi ja kui siia lõppu jääb aega, toon ka täiendusi. Nii, ja alustame kohe sellest argumendist, mida meie esimene kõne lubas, et ma teile räägin. See on see motivatsiooni argument. See on, mida me nüüd selle peal ütleme. Me leiame, et propositsiooni maailmas on õpilased tõesti motiveeritumavad, aga me ka leiame, et see ei ole selles väitluses oluline. Kriteerium on heaolu ja meie ei näe otses seost heaolu ja motivatsiooni vahel. Motivatsioon on väga tore asi, mis aitab õpilasi need kolm aastat, kui nad on keskkoolis, aga pärast seda enam tegelikult ei ole selles mõttes vaja, et ülikoolis on see meil mõlemal maailmas. Nii, et miks on see motivatsioon nii oluline keskkoolis? Me leiame, et ei ole, sest et mida te annate selle motivatsiooni eest, on see, et õpilastel on vähem valikuid tulevikus, kuna nad on piiratud ainetega, neil on raskem minna spetsiifilisi asju ülikoolis õppima. Tal on tegelikult raskem saada töökohta, tal on raskem olla edukas. See on üks asja, mida me arvame, et on heaolu hindamises väga oluline. Teha kindlaks, et õpilastel on tulevikus, kuna te rääkisite ka sellest oma kriteeriumis, et see on 10 õpilane, siis veel tema tulevik ka. Me leiame, et see töökoha saamine, ülikooli saamine, need on kõik väga olulised ja need ei ole seotud motivatsiooniga. Need on hoopis seotud ainetega, mis siis meie staatuskoos on palju laiemad ja annavad palju parema baasi, mille põhjal siis õpilane saab oma elus põhimõtteliselt üks kõik, mida ta ka ei sooviks teha. Nii, liikudes edasi. Te vastasite meie siis argumentile, et õpetajate defitsiit tekib. Vastasite niimoodi, et teil on vähem tunde. Nii. Mida me siit kuuleme? Te ei toonud oma plaanis selliteks välja, et teie maailmas on vähem tunde, aga oletame, et see on siis teie plaan. See põhimõtteliselt tähendaks, nagu me saame praeguse seisuga teie plaanist aru, et te lõikate ära kõik ained, mis siis õpilane ei vali, aga tal on sama palju neid tunde, mida ta valib, kui tal oleks neid muidu. Sest see on ainus viis, kas tal oleks ju vähem tunde. Te ei öelnud, et on mingid koduõppetunnid, te ei toonud ühtegi sellist asja, mis on IB-s oma plaanis välja. Kuna teie plaan oli, et see on IB-laadne, siis ütlesite paar põhipunkti, siis tegelikult rohkem ei täpsustanud. Me leiame, et see argument või see vastu või ümberlükke siin ei kehti. Edasi vastusele, et 16-aastased ei ole valmis seda tegema, te ütlesite, aga te leiate, et on, sest et nagu suurem osa inimesi on keskkooli lõpus valmis valima, mida ülikoolis teha, et siis nad võiksid olla keskkooli alguses valmis, mida nad tahavad keskkoolis teha. Me leiame, et see tegelikult ei ole üldse nii. Suurem osa inimesi ei tea, mida nad tahavad teha, kui nad hakkavad ülikooli astuma. See on väga tavaline ja nad kohe kindlasti ei tea, mida nad tahavad teha, kui nad hakkavad keskkooli astuma. Nii, siis te veel rääkisite vaimsest tervisest, kuidas see teie maailmas on parem. Nüüd see on tõesti kriteeriumiga kokku, aga me leiame, et teie maailmas ei ole see mitte kuidagi parem. Esiteks võtame seda. Te ütlesite, et teie plaan on siis IB-mudeli põhjal. Nii, Florida ülikoolis tehti uuring, mis leidis, et IB-õpilasel on ligi 2 korda rohkem stressi keskmiselt, kui mitte siis sel IB-õpilasel. See juba on halvem vaimne tervis. Nii, mis edasi? Tegelikult, kui teil on tõesti vähem tunde, siis õpilane ei saa tegelikult normaalselt keskharidust endale. See on, mida te pakute. Tal on vähem tunde, ta õpib vähem, ta õpib veel eriti süvitsi vähem. Tal on väga väike silmaring ja selles mõttes ta jõuagi eriti kaugel elus. Me leiame, et see on teie kriteeriumile vastu ja et see ka teie maailmas ei ole vaimne tervis parem, see on just meie maailmas parem. Nii. Siis te veel tegite väite, et teie maailmas on rohkem aega ja vähem kodutöid. Need kaks asja ei ole kuidagi seoses, kui tõesti kuidagi teie maailmas on vähem tunde, siis peaks seda kuidagi ju balanseerima rohkema kodutööga, muidu jääb haridus nõrgaks või kui siis tagurpidi teha, siis on rohkem tunde vähem kodutööd. Ei saa mõlemat. See ei ole lihtsalt kuidagi võimalik sel maailmas. Ja miks mitte? Miks peaks kodutööde hulk suurenema, kui sul on nüüd rohkem aega tegeleda selle ainega koolis?
aga te ei ole toonud välja, kuidas on otseselt rohkem aega. Te ei öelnud mitte kuidagi oma plaanis, kui palju tunde on, mis määral need tunnid toimavad, mis on nende jagamine. Te ütlesid, et on need tunnid ja siis pärast te ütlesid, et tunde on vähem. Te lõikate tundide arvu alla ja loodate, et kuidagi tänu sellele on ka kodutööd maht siis väiksem. Ebaloogiline. Nii, liikudes nüüd edasi meie kolmandale argumendile. Mis on siis laial silmaringil, on hindamatu kasutegur õpilasele. Kuidas me seda näeme? Esiteks vaatame seda maailma, milles me praegu elame. Meie maailm on tehnoloogia ühiskond. See areneb meeletult ruttu. Füüsika teadmised võivad üks päev olla tõesed, homme täiesti valed. On kuulus Ugo Einsteinis, kes andis ülikoolis 2 aastat järjest täpselt samad küsimused õpilastele, aga iga küsimuse vastus oli selle aja jooksul muutunud. Mida teie teete on spetsialiseeriti inimesi? Teadmistes, mis võivad homseks olla täiesti väärtusetud. Mida meie tahame teha? Me tahame anda õpilastele tugeva baasi. Me tahame anda neile laialdase silmaringi ja me tahame, et neil oleks alati võimalik midagi uut õppida. Mida meie laialdane silmaring tegelikult õpilasele teeb? See annab õpilasele võimekuse kogu aeg uusi sidemeid luua. Miks see on oluline? Sest siis ta saab iga kell ümber õppida, ta saab iga kell muuta, mida ta teeb. Plus veel meie maailmas ta saab ükskõik, mida ülikoolis õppida, sest tal on igas aines mingi baas teadmine. See on midagi, mida teie maailmas faktiliselt lihtsalt ei ole, sest ta valib ainult, ütleme siis IB-põhiselt 6 ainet ju endale. See lõikab tal suure hunniku tema valikuid tegelikult maha. Nii, mida me veel leiame? Nii, ikkagi siis tänapäeval, kui oluline see adapteerimine on? See on tegelikult absoluutselt igas aines ju tegelikult väärtuslik ja oluline. Miks, ja, või tegelikult veel rohkem räägime selline sidemete loomisest. Ütleme, et on inimene, kes armastab füüsikat, aga teda mitte üldse ei huvita ajalugu. Nüüd üks valik, mida teie proovite teha, on niimoodi, et ta ei õpi ka ajalugu. Tema ei tea, mis minevikus juhtus. Mida meie tahame teha, on, et see õpilane läheb ajalotundi ja tema õpib leidma neid sidemeid. Tema õpib nägema, mis rolli mängisid füüsikud teises maailmasajas. Me tahame, et ta alati mõtleks sellele, mis on kõige laiem tagajärg. See on üks põhiasju, mida koolis räägitakse, mida peab süsteemis paremini tegema. Ammu juba 20 minutit. Mida peaks tegema, on see, et inimesed ja õpilased õpiksid rohkem sidemeid looma. Et kõik ained oleks kuidagi seotud, et ei ole seda tunnet, et su teadmised on väärtusetud. See on midagi, mida meie maailmas päriselt tekib ja see on mingi probleem, millest vastased täielikult võivad kõrvale hoida. Aitäh kõigil nendel põhjustel, opositsioon! Aitäh, ma tuletan kõnelejatele meelde, et iga kõne esimene viimane minut on kaitstud, aga nüüd on meil minut aega mõtlemiseks. Nii minut on möödunud, meil on aeg kuulata jaotuse 3. kõnelejat, Sofie Lisette Tischlerit, palun. Tere lugupeetud kohtunik, austatud president, kaas kuulajad, kaas väitlajad. Kõigepealt räägin ma teile meie põhivaidluspunktidest ja miks need punktid kuuluvad just propositsiooni poolele. Siis liigume punktideni, mis meie väitluses jäid püsima. 3 kõige tähtsamat siis punkti, mille üle me siin väikses vaidlisime, oli see, et tekib õpetajate defitsiit. Selle me sooviksime ümber lükata niimoodi, et kui opositsioon arvab, et õpetajaid jääb vähemaks, siis meie seda ei usu. Õpetajatel ei ole vaja lisakoormust, sest et kõik head õpetajad on õppinud seda alu, mida nad õpetavad ülikoolis ja neil on kindlasti palju suurem teadmiste pagas kui see, mida nad reaalselt gümnaasiumitundides väljendavad. Ehk siis nad saavad lihtsalt kasutada oma enda teadmisi. See on ilmselt neile meelepäraselt, miks nad muidu õppisid seda bioloogiat, kui nad õpetavad gümnaasiumile ainult rakkudest. Teiseks, õpetajatel on lihtsam õpetaja, sest et õpilased kuulavad rohkem, neil on see meeldivam, sest et
ta näeb, et õpilased kuulavad, õpilased on huvitatud ja tänu sellele õpetajad just tulevad rohkem tööle, sest et õpetajate töö muutub järsku lihtsamaks. Jah? Töö mõõtub lihtsamaks, et õpilased vajavad seal rohkem olla, eks ole. Samas kui omas plaanis rääkisite, et eesti keel, matemaatika ja teatud aineid ikkagi jäävad samaks. Mida kõik õpilased tahavad seal tundides olla? Mis siis nendest saab? Kas nad lihtsalt aksepteerivad selle ja muutuvad kuidagi üleöö? Matemaatika, eesti keel ja inglise keel on niivõrd levinud ja tähtsad ained, et matemaatika, inglise keele ja eesti keele õpetajaid on piisavalt palju, et nende õpetajate defitsiit ei mõjutaks nii väga seda süsteemi. Teine põhiväidluse punkt oli siis see, et kas õpilane reaalselt suudab valida ära need gümnaasiumiained, mida ta õpib. Jah, kui ta valib need ja talle meeldivad need, siis tal on ilmselgelt parem. Kui ta valib mingid valed aine, mis seda tegelikult nii väga huvita, siis see süsteem on halvem. Ehk siis see küsimus koondub sellesse, kas õpilane on suuteline valima gümnaasiumi alguses, mis aineid ta tahab õppida. Propositsiooni pool arvab, et see õpilane on küll selleks valmis, olgu ta siis umbes 16-aastane. Esiteks põhikool annab juba need põhja ja teadmised, mida opositsioon ütles, et on veel vaja gümnaasiumis leida. Põhikool selle nimes on sees põhi, see annab sulle põhiteadmised, mida sul on vaja nende otsuste langetamiseks. Teiseks on meie maailmis juba aina targemad ja targemad 16-aastased, me elame kõik informatsiooni ajastul ja see, et õpilased veel ei tea nii täpselt, mida nad soovivad õppida, see õpilast hulgeb aina vähemaks. Siis on veel see mure, et need õpilased, kes ei tea, mida nad tahavad teha, valivad mingid ained, mis noh, nad ei tea, aga kas neid aitavad ei aita. Kui need õpilased juba gümnaasiumi alguses ei tea, mida nad teha tahavad, siis kas me saame tagada, et nad suudavad selle välja mõelda gümnaasiumi lõpuks, kui nad peavad valima siis endale karjääri või ülikooli tee. See ei ole tagatud ja sellepärast on ka võimalik, et õpilased, kes ei tea põhikoolis, mis nad tahavad õppida, ei tea seda ka gümnaasiumi lõpus. Teiseks on juba õpilastel piisavalt valikuid elus tehtud. Opositsioonisüsteemis peavad gümnaasiumi alustavad õpilased valima gümnaasiumi, võib-olla gümnaasiumi suuna, gümnaasiumis valikaineid ja selle põhjustel ei tohiks olla nii palju raskem nende õppeainete valimine. Eriti kui nad juba täiesti kindlalt teavad, mis neid huvitab ja mis on see, mis neid päriselt tunnis kütkestab. Jah. Palun öelge siis, mida teie arust peaksid tegema need õpilased keskkooli alguses, kes ei tea, mida nad tahavad teha veel? Mis on teie lahendus neile? Alati on võimalus valida rohkem aineid, et sul oleks laiem baas, kui sa lõpetad selle gümnaasiumi, sul on siis rohkem teadmisi oma pagasis nii öelda ja suuremad võimalused erinevate valikute tegemiseks. Kolmas siis põhiväidluspunkt, mille juurde ma nüüd jõuan, oli õpilaste heaolu, mis on ka siis selle väidluse kriteerium. Siia alla käivad motivatsioon, stress ja vaimne tervis. Esiteks, ütlesite teie, et ei kuulu heaolu alla. Meie nii ei arva. Motivatsioon on kindlasti väga tähtis õpilase heaoluks. Motivatsioon tähendab seda, et see õpilane tahab õppida, ta kuulab tunnis ja tal on eesmärk seda õppida. Ei, see tähendab, et selle õpilasel on lihtsam seda õppida, ta ei pea vaevama oma pead millegi, mis talle ei meeldi, mis tähendab, et ta heaolu on üleüldiselt parem. Neljandaks, stress. Nagu tõime ka esimeses kõnes välja, stress on palju suurem opositsiooni poolel kui meie poolel, sest et siin ajavad rohkem stressi need ained, mis sulle ei meeldi, mida sa ei taha õppida. No ütleme, oled füüsika inimene ja istud seal ajalutunnis, saab siin stressi, sest et sa ei saa sellest aru, sa ei taha seda kuulata ja sa vaatad, kuidas kell tiksub, et sa sellest tunnist ära saaks. Ja siis viimane punkt, millest me sooviksin peatuda, on silmaring. Opositsioon väidab, et nende poolel on õpilaste silmaring palju laiem. Ja see tuleneb sellest, et õpilastel on rohkem aineid, mida nad peavad gümnaasiumis õppima. Aga tegelikult on silmaring tagatud ka meie poole gümnaasiumi õpilastel, sest et silmaringi ei saa ainult gümnaasiumist. Esimeseks näiteks on õpilased, kes lähevad kutsekooli. Nemad ju ei õpi gümnaasiumi haridust üldse, aga nemad saavad ka silmaringi, et olla osa ühiskonnast ja suhelda kaaslastega, mis iganes silmaringi teemadel. Ja teiseks silmaringi aitavad siis arendada erinevad ainegrupid. Muidugi on kõik ained üksteise vahel seotud ja seda suudame ka välja tuua propositsiooni pooles, mitte lihtsalt seda, et sa õpid oma füüsikat niimoodi, et sul on ainult füüsika mõtted peas. Kindlasti on ainete interdisplinaarsus väga tähtsus, aga seda me ei kaotaks ka ära täielikult propositsiooni pooles. Kõigil nendel põhjustel propositsioon. Aitäh!
Aitäh, mõte minut. Nii, meil on veel üks kõneleja, kes pole sõna saanud. See on Taavi, palun. Oota, kas ma saan? Anna korraks. Tänud. Lugupeetud kuulajad, kohtunikud, kaasvaitlejad, kõik kes te siia olete tulnud. Tänases väitluses tahaksin siis arutada kolme põhiteema, mis meie jaoks on siin väitluses kõige olulisemad. Esiteks, kas 16-aastane inimene on suuteline tegema sellised otsused, mis mõjutavad tema tulevikku märkimisväärselt. Teiseks, me tahame rääkida sellest, missugune on siis vaimse tervise probleemid, ehk siis kuidas õpilase tervis on mõjutatud. Ja kolmandaks, mis me siin on väitluses räägime, on tuleviku perspektiiv. Ehk siis mis saab õpilasest pärast seda, kui ta keskkooli lõpetab. Nii, kõigepealt mõtleme sellele praegu gümnaasiumi õpilased. Meil on mingi 16-aastane, kes on täiesti alaealine ainu. Ja tänapäeval inimesed kutsuvad neid meid lumehelbe ühiskondade. Miks see on niimoodi? See on sellepärast niimoodi, et meie ühiskond on tavaliselt selline, et ma ei tea, inimesed mängivad arvuti mängepäeva otsa ja siis on sotsiaalmeediast palju ringi, nad ei mõtle. Mõni inimene, kes võib-olla käib väljas, võib-olla lihtsalt suisetab kanepik kuskil mingi rulapargis. See näitab, et tegelikult see inimene ei ole suuteline ratsionaalselt mõtlema. Et see inimene ei suuda tegelikult langetada õiged otsused. Või näiteks mul on klassikaaslane, kellel on suur probleem vererõhuga, aga ikka ta joob seda Red Bulli, sest talle maitseb palju. Sa ei saa aru, et ta varsti sureb ära sellepärast, et ta lihtsalt ühesõnaga kindlasti ei ole suuteline otsustama. Teine punkt on see, et jällegi, nagu me enne kõnest välja tuli, nii palju erinevaid mõjutajad on. Näiteks vanemad, sõbrad, sotsiaalmeedia on ju. Igal poolt tuleb seda info. Näiteks vanemad on ju, nagu siin enne ka kõnes välja tuli, meil on kaks arsti, siis nad tahavad, et jah, minu poeg saab ka arstiks on ju. See, et ta seda valib oma aine, et see tegelikult ei olegi see, mis on nagu, tal ei ole seda valikult. Ikkagi on need, mis, no kui sa arstiks lähes, sa ei ole mu poeg enam on ju. Selles mõttes. Tegelikult sa pead ju vanema sõna kuulama. Selles mõttes, et sa pead tegema seda, mida lapsevanem ütleb, sest sa oled alaealine. Et tegelikult see mõju on lihtsalt suur, nii et see on nagu valiku vabadus tegelikult ei ole. Ja siis on ka sõbrad, nagu enne välja toodi, et inimesed teevad asju sõprade järgi. Et jah, mu sõber läheb ja mina lähen ka. See on väga tüüpiline, eriti nii noorte hulgas. Okei, ma ei hakka. ei ole mõisti. Nii, teine punkt. Stress ja heaolu ja nagu üldse see motivatsiooni teema. Niimoodi. Kuvitame ette 9. klassi õpilas. Tal on eksami, tal on loovtöö, tal on sisseastumiskatse, ta peab mõtlema, mis kooli ta tahab minna. Tal on hull koormus, tal on ärevus, tal on võib-olla sellest tekib depressioon. Ja siis tulevad need ja ütlevad, et me peame nüüd hakkama mingid eraldi, mingid ained mõtlema, mida me hakkame 10. klassis õppima. See on täiesti naeruväärne, et inimesel stressi kasva. Inimese vaimne tervis on täiesti tuksis, sest tal on juba niigi pinges on ja nüüd ta peab suvel või millalgi otsustama, mida ta 10. klassis õppida tahab. Selles mõttes, et praegu ka näiteks IB-s inimesed juba terve aasta jooksul mõtlevad, et valiks seda bioloogia, ei tea ka, ma ei ole üldse kindel, mis ma teen aina oma osustest. Ma arvan, et see tegelikult ei mõju üldse mentaalsele tervisele üldse hästi. Et see pärast ma arvan, et meie maailmas on ikkagi stressi ja kõike seda palju vähem. Ja palun. Need õpilased, kes teavad, mis aine, et nad tahavad valida gümnaasiumis, kas nende stress ka kasvab? Ei, neil on, vaadake, saage nüüd aru. Ühesõnaga.
Vaata, kui sul on juba ained ette antud, siis on nii lihtne. Asi on nii lihtsaks tehtud, on ju. Sa saad selle laia silma ringi, sul on nii palju erineva võimalusi ennast nagu arendan, nagu Richard tõi oma teises kõnes välja, et sul on nagu, tekib see laia silma ring, sa saad oma luue erinevaid sidemeid, sa saad reaalselt asjadest paremini aru ja see kõik see tekitabki vähem stressi. Sul on lihtsam õppida, sul on nagu kõik see... olete kuulnud, mis IB statistikat on ju, et enamus õpilased on täiesti stressis, täiesti ärevad. See on põhjus, miks me praegu on nagu rõkisüsteem, nagu miks meie riik on otsustanud niimoodi, et me kasutame seda süsteemi. Nii, mis ma veel võiksin rääkida? Okei, okay, mõtleme tuleviku peale, on ja. Meil on mingi väga spetsialiseerunud inimene, on ja, kes on õppinud, ma ei tea, võtnud bioloogia mingi HL high level kursuse ja siis mingi teise ala, on ja. Mis iganes seda huvitas tol hetkel, on ja. Aga need ideed ja kõik need muutuvad, on ja. Selles mõttes, et näiteks, mis näitame või mida, natsidel oli ka plaan, on ju, valutada kogu maailma, on ju. Nii. Aga nende plaani toimivad nii, nagu nad tahtsid, nagu näha on, on ju. See tähendab, et samamoodi võib selles õpilasel tekida mingi plaani muutus. Ehk siis ta otsustab, et kuule jamasti tegin, on ju. Et mul ei ole enam midagi teha, on ju. Ma tegelikult ei taha seda üldse õppida, on ju. Ja nüüd nagu me kriteerime õpilase heaolu. Nii, et nagu kuidas see... õpilasele hea teeb. Me näeme, et nende maailmas õpilastel tegelikult ei olegi hea olu. Nii et sellepärast peaksidagi valima opositsiooni. Aitäh teile! Aitäh! Siit tuleb eituse viimane mõtteminut. Nii, täpselt nii kiiresti see minut täis saigi ja meil on aeg käes lõpukõnedeks ja nagu ikka eitus alustab, nii et palun, Richard. Kohtunikud, lugupeetud publik, kohtume taas, see kord kahjuks viimast korda. Me leiame, et opositsioon on selle väitluse täielikult võitnud ja sellel on päris mitu põhjust. Alustame kõigepealt sellest, et see väitlus, kui me seda harjutasime, siis meile alati räägiti, kui oluline siin see plaan on. See peab olema tugev, selle peab kohe välja tooma, sellest peab palju rääkima. Nii, mis siis väitluses juhtus? Opositsioon ei toonud oma esimeses kõnes meile mitte mingit plaani. Nad rääkisid meile mingist maailmast ja nad ei rääki meile üldse, mis selles maailmas tegelikult toimub. Nii, mida meie selle peale tegime? Me teime välja oma väga stabiilse status quo plaani. Nii, siis tuli teine kõneleja ja te lõpuks õnneks teite välja oma plaani, aga te teite välja väga augulise plaani. Teie plaan pidi olema tugev, et toeta teie argumente, aga teie plaan oli täis auke ning suurem osa teie argumente just sellepärast ei toiminud. Te rääkisite, kuidas on vähem tunde, aga te tegelikult ei rääkinud, kuidas plaani põhiselt see nii on. Nii, liikudes edasi.
Te rääkisite siin korduvalt, kuidas näiteks kolmandas kõnes ütlesite, et te olete selle väituse võitnud, sest te lükkasite meie punktid üle. Aga räägime kiirelt teie punktidest. Te rääkisite siin pikalt oma argumendist, mis oli motivatsiooni kohta. Ja kui mina teen välja, et see ei ole mitte kuidagi kriteeriumiga seotud, siis te tegelikult ei vastanud enam sellele. Te ei proovinud tõestada, et see ikkagi on kriteeriumiga seotud. Te ei proovinud öelda, et see on tegelikult osa sellest väitusest. Te lihtsalt leppisite sellega ja ignoreerisite seda teemat. Ma arvan, et see näitab, et see argument nende poolt on täiesti mõttetu ja ei hoia mitte mingit jõudu selles väitluses. Nii, mida nad veel tegelikult ei ole vastanud? Nad otseselt ei ole tõestanud meile, kuidas nende maailmas ei ole vähem õpetajaid. Me oleme sellest korduvalt rääkinud, igas kõnes on seal korra läbi käinud ja see on midagi, millest nemad tegelikult ei ole kordagi otsest punkti teinud ja me leiame, et see on ka argument meie kasuks, mida nemad ei suutnud tegelikult tõsiselt ümber lükata. Nii. Siis rääkisime silmaringist palju teile, kuidas tänapäeva maailmas on nii kohutavalt oluline, kuidas meie maailmas seda tõeliselt palju on ja kuidas, see on, kuidas ilma selleta tegelikult ei saa. Ja nad tegelikult ei saanud ka sellele vastu. Nad ei öelnud, et nende maailmas on silmaringiga kuidagi paremini ja nad ei proovinud ka tegelikult otseselt tõestada, miks see nende süvaõpe on nii palju parem kui see silmaring, mida meie pakume, eriti selles pikas plaanis selles tulevikus. Me leiame, et ka selle argumenti me oleme täielikult võitnud. Võttes seda väitlust lühidalt kokku, meie teeme välja plaani, stabiilsed argumendid, mis püsivad ja tegime nende argumentidele täielikud ümberlükad, nendele, mis üldse kehtisid. Nemad seest unustasid ära plaani, unustasid ära tõsised argumendid ja ei suutnud meid tegelikult tõsiselt ümberlükata. Kõigil nendel põhjustel opositsioon on selle väitluse võitnud. Aitäh! Aitäh! Selle turniiri kõige viimane mõtteminut algab nüüd. No nii, selle väitluse ja selle turniiri kõige viimase kõne tuleb ja peab Hans, palun. Tere jälle, kallis publik, kallis paneel ja minu armsad kaasväitlejad. Kui me hakkame valima oma tervet riigisüsteemi või gümnaasiumõpilasi kanepi fanaatikute ja luuserite põhjal, oleme teinud juba väga suure vea. Nii, rääkisite meile, kuidas, et motivatsioon ei seostu heaoluga. Mis otsast? Kõigepealt on õpilasel, kes õpib enda valituid aineid, vähem stressi. Ta ei pea... järgselt ta ei pea tuupima neid aineid, millest ta hea ei ole, millega ta tõeliselt tegeleda ei taha. Ütlesite meile ka, et puudu jääb meie maailmas silmaring. Seda ta tõesti ei jää. Meil on siiski mingisugused kategooriad, mis võimaldavad õpilasel saada enda soovitud spetsiifilisema õppesuuna ja ka laiendada oma silmaringi oma keskkooli teel. Lisaks saame silmaringi ka näiteks uudistest, ajalehtedest ja meie kallilt presidentilt. Eituse maailmas keskkooli lõpetanud isikul on pea täiesti laiali otsas. Tal on mingisugused puudulikud teadmised 18 erinevast õppeainest. Arvatavasti 10 või enamikust ta nagu nii ei kuulanud, tegi need kolmedele või magastunnis, vaatas kella ootas ukselingi avamist. Eituse maailmas õppival gümnasistil on palju lihtsam kukkuda gümnaasiumist välja. Miks on see nii? Ta peab mõtetult tuupima aineid, millega ta nii ei taha tulevikus tegeleda. Äkki
meie noor Juku ei saanud mitte kunagi tõeliselt tõestada ennast kui füüsikuna, kelleks ta ju sündinud oli, kuna ta kukkus läbi näiteks vene keeles. Meie süsteemi all õppinud lõpetaja on ekstreemselt valmis keskkooli järgseks maailmaks, valmis edukalt läbima kõrgkooli tänu enda nüüd rohkem spetsiifilisema õppekavale ja läbi lööma maailmas tõestama meile, kui vägev on meie Eesti. Aitäh teile, sellega lõpetan terve väitluse. Aitäh, Hans! Teeme palun kõik ühe suure aplausi mõlemale finaali võistkonnale. Kohtunikud lähevad nüüd otsust tegema ja tegevus siin saalis, ma saan aru, jätkub. Autasustamine algab 19.00.
Testime. On okei. Nii, tervist, kallid finalistid. Oleme jõudnud siia intervjuu ruumi nurka ja siis mul on õnn ja au küsida teilt paar küsimust. Kõigepealt siis küsiks seda, et milliste emotsioonidega te lahkute oma esimeselt võitlusturniirilt? 100% positiivsetega. See oli isegi parem, kui ma ootasin. Kõik olid väga professionaalsed ja mina olen igatahes väga rahul. Ja kuidas sinul? Ma olen jätkuvalt kohutavalt hämmingus, et me nii kaugele jõudsime. See oli kõik väga ootamatu kuni viimse hetkeni, kuni siis meie nimi nimetati. Me oleme väga õnnelikud selles osas. Ja absoluutselt üle ootuste ja väga õnnelikud oleme. Väga lahe. Seda on teie nägudest näha, et te vist ei oodanud seda tulemust. Väga hea. Aga siis kohe jätkates selle emotsiooni pealt, et mis oli kõige üllatavam selle turniiri juures? Lisaks sellele muidugi, et te jõudsite finaali. See nii hea tase, mis kõigil oli. Et siin olid kõik väga kõvad andjad, profid, kuigi see oli ikkagi algajate turniir, aga ma olen üllatunud, et kõik neid targad ja nii professionaalsed olid. Lisaks tasemel aga kindlasti see nagu arv osalejaid oli täiesti uskumatu. Me ei mahtunud kõik siia kooli äragi. Et see oli ka väga tore, et näha nii palju väitlejaid on tegelikult, kes päriselt tahavad seda ka tegeleda. Ja ei, absoluutselt. Ma nõustun nende kaega. Väga nõus. See on kindlasti Eesti üks suurim väitlusturniir üle pika-pika aja. Vist ongi kõige suurem. Aga liikudes edasi, siis kui te nüüd mõtlete tagasi sellele kogemusele, mida te siin 3-4 vooru olete teinud, et miks just teie arust ja teile personaalselt on väitlus väga kasulik? No, see annab sulle sellise baasi eluks, mille abil sa saad ennast kaitsta ja ennast enda seisukohti seletada. Ja üleüldse suhtuses omadada sellist väitluskogemust on väga positiivne ja tuleb kasuks. Noh, kindlasti ka see erinevate maailmavaadetega inimene, et kui me kuulsime seda teemat esimest korda, meil olid mingid kindlad oma mõtted, mida rääkida, aga siin võistlusel on kõik rääkinud midagi, mis meile kunagi isegi pähe ei oleks tulnud, et see on väga tore olnud. Kindlasti nagu argumenteerimise oskus ja see on nagu tänapäeva ühiskonnas täiesti nagu see, mida peab kindlasti oskama ja see on see, mille pärast me üldse nagu väitlema nagu hakkasime. See on väga hea, et te mainisite seda, et ise võib-olla alguses see on nagu teie pool, mida kaitstavad ja olid enda veendumused, et kuidas te nagu suhtute sellesse või kuidas te tunnete pärast väitlust, et kas te olete nagu õppinud erinevaid pooli nagu paremini hindama ja nägema ja analüüsima? Kindlasti, et üks suu eelisid ongi selle väitlusega, et sa saad mõlemast poolest paremini aru ja meie vastased tegid oma poolt väga hästi ja laiendasid ma arvan minu isikliku silmaringi kindlasti. Jah, et üldse see väitlus on meile väga kodulähedane, et mina ja Georg oleme tegelikult tiibe õpilased, me ei ole riiklikus õppekavas ja kaista nüüd riikliku õppekava, kui me tegime teadlik otsus, et see meile ei sobi, on olnud väga huvitav ja laiendav, et tegelikult ma olen hakkanud isegi mõtlema, et võibolla see otsus ei olnud nii kindel, kui ma seda siis tegin. No minu vaatepunktis oleks, nagu mina ei nõustu üldse ka sellega, et opposisioon peaks võitma selle, aga ometi me nagu õppisimegi kaitsma seda vaatepunkti tegelikult, mida me väga ei hindame, mis on tegelikult üldse hea nagu meile tulevikus. Väga lahe, aitäh teile ja edu teile edasi siis väitluskarjääris. Nii, ja tervist siis meie teisele finalistide meeskonnale. Kui te nüüd mõtlete sellele turniirile, kogu turniirile tagasi nendele 3 või 4 voorule, et milliste emotsioonidega te siis lahkute oma esimeselt väitlusturniirilt? Ma ütleks, et väga headega oli väga hea kogemus, õppisin väga palju juurde, sain teistelt kaasväitlejatelt palju inspiratsiooni ja uusi mõtteid ja õppisin ka kohtunikult. Ma vastasin, kui meeldiv seltskond on täiesti need väitlejad siin meie ümber. Tutvusin palju uude nägudega, keda kindlasti tahaks rohkem suhelda ja juba suur himu edasi väidelda. Ja ma arvan, et ma olen selle ühe päeva jooksul õppinud nüüd rohkem kui viimase kuu jooksul. Et see tõesti konstantne proovile panek ja järjest tuupimine on väga, väga hea praegu olnud. Ja väga meeldiv seltskond on siin tõesti, nagu Sofi ütles.
Ehk siis ma järeldan, et motivatsiooni tekkis palju, et edasi väidelda ja edasi harjutada. Okei, aga kui te nüüd mõtlete jälle tagasi, et mida te ootasite ja mida te kogesite siin turniiril, et mis siis oli nagu kõige üllatavam asi selle juures? Ütleks, et finaal oligi kõige üllatavam, kuna ma olen nii vähe väidelnud korra nädalas mõned kuud, et see oli väga üllatav, et finaali jõudsin. Minu jaoks oli üllatav, kui palju meeldivad inimesi siin on. Kõik kohtunikud olid väga lahked, kaasväitlejad olid väga viisakad, väga sõbralikud. Ja tõesti, et ei pea üldse kartmasta nii väga, kui ma arvasin. Ja kindlasti oli kõige mis see küsimus oli, et üllatavam, kindlasti oli kõige üllatavam ja et me siia finaali üldse jõudsime, et kolm vooru võita järjest on päris julm, et saime tehtud. Ja see on väga suur saavutus. Aga kui te nüüd peaksite vastama siis enda sõpradele ja tuttavatele ja teistele võib-olla, kellele väitlus pakub huvi, et mis teie arvates on nagu kõige kasulikum asi, mida te siit kaasa võtate ja võtsite täna? Ma arvan, selline julgus rääkida inimeste ees ja üldse enda arvamust edastada teistele inimestele ja siis jah. Minu jaoks on kõige kasulikum olnud oskus ennast põhjendada, oma argumenti nii-öelda siis toetada ja üles ehitada. Ja suures osas kindlasti enese väljendus. Lihtsalt saab kuidagi panna ennast oma argumendi sisse ja tõesti isegi kui sa argumendiga ei nõustu, sa näed sealt külgi endast ja saad inimestele seda jagada. Ja see on sõike väga tüüpiline asi, mida öeldakse esimestel turniiridel, et ma ei arvanud, et ma pean kaitsma seda poolt, millest see ma tegelikult ei usu, et selles mõttes on see kindlasti väga arendav. Aga suured tänud teile ja edu teile edastates väitlustes! Nii, ja nüüd oleme siia lavale kutsunud Kristin Partsi, Eesti väitlusseltsi juhi ja hüppame siis kohe teemadesse sisse. Kristin, miks on see turniir just nii oluline? See turniir pakub võimaluse kõigile algajatele noortele, ehk siis kõige esimest korda elus nad tulevad väitlusvõistlusele. Väitlusvõistlus on väga äge kogemus, aga ka päris hirmutav kogemus seista teiste inimeste ees ja rääkida. Ja see, et me saame seda niivisi suurelt korraldada ja president on oma õla sellele alla pannud, tähendab ilmselgelt nii väitlusseltsile kui ka nendele noortele väga-väga palju. Jah, ja sa mainisid just seda, et see on väga tähtis, et see on presidendi turniir. Et miks on see väitlusseltsile väga oluline, et teha siis koostööd presidendi ja tegelikult ka teiste riigiasutustega? Meie suur missioon on levitada seda mõtteviisi, et erinevates aruteludes peaks võidutsema tugevam argument. See tähendab, et argumenteerimisoskus, kriitilise mõtlemisoskus, enese väljendus on sellised oskused, mis meie hinnangud on tänapäeval väga väärtuslikud noorte jaoks, meie ühiskonna edendamiseks, selle jaoks, et võimustada noori ja nende kavatsusi elus. Ja meie jaoks on väga oluline, kui ühiskondlikult tähtsad institutsioonid ütlevad sama, ütlevad noorele, et jah, see on oluline oskus, õpi seda. Sul on praegu see võimalus, sa oled noor, õpi, harjuta ja sa ühelt poolt siis arendad ise ennast ja ise enda võimekust tuleviku suhtes, aga ka viid tõesti meie ühiskond edasi väga keerulisel ajal. Väga nõus. Aga nüüd liikudes natukene võib-olla huvitavamate, ilusamate teemade juurde, et kui sa mõtled tagasi enda väitluskarjäärile, siis mis on sinu kõige eredam väitlusmälestus ja miks sa oled siiamaani kogu selle organisatsiooniga seotud? Väga hea küsimus. Minu kõige eredam mälestus. No ma arvan, seal kindlasti topis on väga tähtsad väitlused Euroopa meistrivõistlustel, Eesti meistrivõistlustel ja nii edasi. Aga ma arvan, et kõige eredam väitlusmälestus on minu kõige esimeselt väitlusturniirilt, kus ma väitlesin 5 vooru ära ja siis jäin kuulama endast paremadid väitlejaid, kes siis olid poolfinaalis ja finaalis. Ja see puhas tunne, et kuidas on võimalik, et keegi, kes on minuga samasugune, nii hästi räägib ja nii tarka juttu räägib, see jäi kõvasti meelde. Ja endal oli veider tunne, et äkki mina võiks ka kunagi nii rääkida ja võiks ma sellest, ma arvan, tulenevalt ka jäin. See on väga ilus mõte. Aitäh sulle, Kristin!
ja oleme nüüd siin laval ühe meie tänase kohtunikuga, Aleksandriga. Ja Aleksander, miks on sinu jaoks see turniir just väga oluline? See on minu arvates väga hea koht, kus saada algajale niisugune hästi meeldejääv kogemus sellest, mis väitlus on. See kestab ainult üks päev, siia tuleb härra president. Siin on üldse väga nagu põnev, turvaline koht, kus alustada me väitlust, sest enamus väitlejatest on hästi mures just alguses, kuidas nad esinevad, kuidas nad hakkama saavad, aga kui siia tulevad kõik teised algajad ka, siis sul on palju turvalisem koht, kus alustada kogu selle väitluskogemusega. Väga nõus. Ja miks sinu arust peaksid noored väitlusega tegelema? See mitmel põhjusel. Esiteks avalik esinemine kui selline on üldiselt väga keeruline asi, mida inimestel ette tuleb. See on hirmus, see on närve tekitab ja nõnda edasi, kuid läbi selle kogemuse, mis sa väitluses saad, et hästi paljud inimesed ei nõustu sinuga väga tugevalt saalis, ma langetab seda tugevalt. Teiseks sa arendab kriitilist mõtlemist üldiselt, sa saad oma mõtetist ise ka paremini aru, kuidas need esitada. Jah, ja kõike seda saab täiesti tasuta, et vanema seas juba pead väga palju maksma koolituste eest, et avaliku esinemist õppida. Aga kui sa nüüd mõtled nagu enda väitluskarjärile tagasi ennem kui sa olid kohtunik ja mis on sinule kõige eredam mälestus, mis on nagu mällu sööbinud? Oi, see on minu esimene väitluskogemus, kus ma olin täpselt samasugune närviline kaheksandik, ehk siis noor inimene, kes pidi minema Narva kolledžisse ja esineme hästi kurjade, tarkade laste ees. Saal tõmbus kokku, lauad olid liiga lähedal, toolid liiga kaugel. Ma muutsin nii närviseks, et ma hakkasin küsima, et kas te ikka rääkisite sellest, et nagu aru saada, et kus ma selle kohas nüüd see olen. Okei, see oli väga elus lugu, aga aitäh sulle sest. Nii, oleme nüüd siin laval meie tabmasteri, ehk siis inimesega, kes siin turniiril aitab seda kogu seda asja organiseerida läbi selle punkti mõtmise ja tulemust arvutamise. Ja tere on ja räägi natukene kõigepealt sissejuhatuseks sellest, et mida sa siin teed ja miks see on väga tähtis? Minu töö on peamiselt selline kulisside tagune, mida tihti ei märka, aga mis ma ise ütleks, on väga oluline. Ehk siis töö algab enne turniiri, ma pean sisestama meie kindlasse programmi kõik väitlejate andmed, kus ruumis väidatakse, kes on kohtunikud. Ja turniiri jooksul ma siis sisestan tulemusi, määran kindlaks, kes väitleb kellega kus, kes on kohtunikud. Et selline veidikene tehniline, aga väitlusturniiri toimimiseks väga oluline töö. Kas vahel määrad ka, kes kellega kohtub kuidagi südametunnistuse järgi või see on kõik automaatne? See on kõik automaatne, seal on kindlad reeglid, kuidas see toimima, nii et ma ise nii-öelda midagi seal muuta ei saa. See kõlab väga mõistlikult. Aga kuidas siis läbi programmi ja läbi statistika see turniir tundus, et kas sul jäi ka midagi silma, mis huvitav oli? Jääb silma, et vähemalt vaadates osa punktidele tundub, et noored väitlejad on juba oma esimesel turniirile väga heal tasemel ja väga tugeval tasemel. Ehk siis ei ole näha, et oleks nii-öelda punktiskaalas väga madalad punktid, vaid pigem just sellised tugevad keskmised, nii et seda on väga hea näha. Ja see on tõesti väga hea. See tähendab ka seda, et koolid teevad väga hea tööd selle jaoks, et siis lapsi ette valmistada sellise suure turniiri jaoks. Aga nüüd sina kui endine väitleja, kui sa mõtled tagasi endaga väitluskarjäärile, siis mis on sulle kõige sükkene eredam mälestus, mis on sulle väitlustest meelde jäänud? Ma arvan, see ongi üks esimesik Eesti keskkoolide meistrivõistlusi, kuhu me Saaremaalt läksime, kuhu on alati hästi pikk sõit, kuna see toimus, ma ei mäleta, kas Tartus äkki. Ja see, kuidas meid kui algajad alles pandi kokku mõne Eesti kõige tugevama tiimiga ja need esimesed kaotused, mis siis tundusid väga valusad, aga hiljem väga väärtuslikud, mis võib-olla on kõige rohkem meelde jäänud. Jah, ja just need kaotused näitasid tõenäoliselt seda, et kui palju on arenemisruumi ja tegelikult kui hästi on võimalik rääkida. Aga suuri tähtsul on ja tõhtu jätku sulle.
Nii, ja nüüd oleme laval Eesti Vabariigi presidendi härra Alar Karisega. Härra president, kuidas teile finaal meeldis ja mis see eriti meelde? Finaal oli põnev, kahjuks ei olnud aega, et päev otsa kuulata ka teisi, et võrdlusmoment puudub, võib-olla minu jaoks on mõni võistkond on paremgi olnud. Aga ei, noored oskavad argumenteerida ja seda ka emotsionaalselt samal ajal jäädes viisakas, nii et argumentid olid mõlemalt poolt ju vastu vaieldavad, nii et ma hea meelega oleks läinud ise lavale ja väidelnud edasi nootega, aga formaat seda ei luba. Kahjuks tõesti formaat seda ei luba, aga kas teie jaoks oli ka üllatus see, et missugune just on noorte tase, missugust ootustega te tulite siia? Ei, mul otseselt ei olnudki ootusest, ma olen ju noortega suhelnud ka varem ja ka tudengitega ja gümnaasiumilastega, nii et ma tean, et noored on väga head väitlejad. Küsimus on pigem selles, et kui natuke vanemaks saavaks, et kus see oskus siis kaob, et siis väitlus asendub tihti vaidlusega. Jah, see on tõsi ja selle nimel Eesti väitlus selts teebki tööd. Aga kui te peaksite mõtlema, et just nagu väitluse kui nagu selle koolitunni ja selle spordi peale, et miks on teie arust just see väga oluline, et seda nagu õpetada? No ma arvan, tänapäeva maailmas ju, nagu me tänagi kuulsime, peab olema väga mitmekülne ja väitlemine oma tõeks pidamist ja tõestamine läbi faktide on minu arust äärmiselt oluline ja kui seda õpetatakse ja seda õpitakse, siis ma usun ka, meie riik läheb ikka natukene paremaks küll. Seda kindlasti. Suure aitäh teile.
Tähelepanu, tähelepanu. Ongi siis kätte jõudnud õhtu lõpp ja ka ürituse kõige põnevam hetk. Ehk on aeg asuda autasustamise juurde. Aga enne, kui me hakkame välja kulutama kõige tublimaid osalejaid, siis kutsun teid kõiki siia ette tervitama Eesti Vabariigi presidendi Alar Karise. Lugupeetud väitlejad ja teie õpetajad. Kahju, et turniiri formaat ei võimalda minul osaleda väitlusturniiril. Nii palju tahaks väidelda ja vaielda teiega, eriti kui on tegemist haridusteemaga. Aga ma tänan teid kõiki. Ja see tänane pärastlõuna tekitas tunde, nagu teie oleksite avanud aknad ja uksed muidu nii läppunud õhuga majas. Ja nii nagu mõtsin, ühelt poolt oli teema väga intrigeeriv ja kaasa haarav, et milline peaks olema teie vaatest lähtuv õige gümnaasiumi haridus. Teisalt nautisin ma seda, et te tõepoolest väitlesite, argumenteerisite üldjuhul. Olite sageli teadmiste põhised järjekindlad ning selge mõtte ja ladusa ütlemisega, aga alati viisakad oponendi suhtes. Ja just viisakusest jääb meie avalikus debatis täna sageli väeks. Rohkem on sõnadega lajatamist, teravat solvamist ja üksteisest ülerääkimist. On pori, mitte argumente. Siin ongi põhjus, miks mul on kahju, et väitlusturniiri pole kuulamas tänaseid poliitikuid, kes mõnigi kord hülgavad väitluse ja valivad vaidluse. Nüüd peab alles plaksutama, kui sel laus ära ütlen. Aga loodetavasti on siin homseid poliitikud, kes poliitikasse jõudes ei unusta lihtsalt soovitust. Õppige väitlema, mitte vaidlema. Igatahes oli minul tõeliselt huvitav teid kuulata. Ja ma tänan teid kõiki selle eest, et sain siin mitme tera võrra targemaks. Mõistagi tänan ma Eesti väitlusseltsi kui selle turniiri korraldajat. Suured täht teile! Tahaksime ka omalt poolt väga tänada Eesti Vabariigi president Alar Karist, et ta meiega siin tänase õhtu veetis. Aga meie üritus ei oleks saanud ka õnnestuda ilma selleta, et Tallinna Inglise College avas meile enda uksed ja lubas kõik need 450 inimest enda ruumidesse mõtteid vahetama. Seega tahaksin kutsuda siia ette teid kõiki tervitama ka Inglise College'i direktori Toomas Kruusimäe. Lugupeetud Vabariigi president, head nooremad ja vanemad väitlejad nii selles majas kui terves Eesti Vabariigis. Mul on ära ütlemata hea meel, et nii palju on teid üle Vabariigi, kes te aktiivselt kas praegu, varem või tulevikus väitlusega tegelema hakkate. See pisikene
mõttekene, mis kunagi toonases Tallinna 7. keskkooli õpilastes kasutus metafoor mulda pandi, ongi just nii suureks kasvanud, mida ka vabariigi presidendid jätkuvalt toetavad. Sest argumenteeritud suhtlemine, kriitilise mõtlemise oskus ja kuulamine, mitte selleks, et oma oponendile või vestluspartnerile kohe vastata, vaid kuulamine selleks, et tast aru saada, on eduka suhtlemise aluseks. Ma olen ka täna veendunud selles, et kõik, kes te selle pika päeva olete Tallinna Inglise Kolledži ja Tallinna Reaalkooli ruumides väidenud, olete palju õppinud ja see läbi tegelikult sõltumata sellest, mida žürii nüüd mõne hetke pärast välja toob, olete te kõik võitjad. Te olete kõik võitjad, sest et see tee elukesto õppe, tee ei lõppe mitte kunagi sõltumata karikatest, preemiatest, tunnistustest, autasudest. Palju õnne teile kõigile ja edukat väitlemist! Tahaksime tegelikult tänada ka Inglise Kolledžit meie vastuvõtmise eest. Seega suur aitäh! Aga see üritus ei oleks saanud ka toimuda ilma selleta, et meil on nii suurepärased turniiridirektorid, nii suurepärased peakohtunikud. Seega sooviksin ka tänada Eesti väitlejate peakohtuniku Martin Küüsmad ja Vene väitlejate peakohtuniku Anastasia Serbinat. Aitäh. No siis on nii. Ja lisaks aitasid meie üritusele kaasa inimesed, kes vastutsid selle eest, et te teaksite, kus ruumidest te peate väitlema ja kelle vastu väitlema. Ehk sooviksin ka siis eraldi tänada Eesti väitlejate turniiridirektorit Ann Tarkinit ja Vene väitluse turniiridirektorit Vladimir Sulžikut. Aga nüüd ongi kätte jõudnud aeg õhtu kõige põnevamaks osaks. Seega kutsun lavale osalejaid autasustama peakohtunikud, väitlusseltsi tegevjuhi Kristin Partsi ja Eesti Vabariigi presidendi Alar Karise. Enne kui ma lähen nende auhindade välja andmise juurde, siis te võite ette kujutada, et selle sündmuse taustal on üks selline paras punt inimesi nädala aega elanud väga väheste unetundide peal. Aga kõige vähem maganud, kõige rohkem muretsenud ja kõige rohkem tegelikult korralduslikult sellesse üritusse panustanud on selle turniiri venekeelse osa korraldaja Anastasia Umrihina ja peakorraldaja Anette Andreso. Teeme ühe hästi suure aplausi. Aga nüüd siis see huvitav osa. Me alustame autasustamist eestikeelse turniiri piirkondlikust arvestusest. Kuna meil osaleid oli nii palju, siis me tõmbasime suht meelevaldselt kaks joont läbi Eesti ja anname siis väiksed piirkondlikud auhinnad ka välja. Kõigepealt Eesti põhjaosa parimad kõneljad, ehk siis kui teie kool on Paldiski Vasknarva joonest põhjapool,
siis nüüd see käib teie kohta. Põhja-Eesti paremuselt viies kõneleja Brigitte Pärn, palju õnne! Põhja-Eesti kõnelejate arvestuses paremuselt neljas koht, Johannes Lokotar. Kui need inimesed on siin, siis tulge palun, te saate auhindu ka. Põhja-Eesti arvestuses, Põhja-Eesti kõnelejate arvestus kolmas koht, Monika Siim. Põhja-Eesti kõnelejate arvestuses paremuselt teine koht, Georg Roy Nuudi. Palju õnne, tubli töö. Tule siia nüüd. Antakse head, paremat ja käepigistusi. Ja Põhja-Eesti kõnelejate arvestuses parim kõneleja esimene koht, Richard Käsper. Palju õnne, hea töö. Kahjuks me ei saa Põhja-Eesti parimat tiimi veel teatada, sest kaks tükki neist olid finaalis. Aga lähme Lõuna-Eesti juurde. Ja Lõuna-Eesti siis on defineeritud nii, et kui teie kool on Tahkuranna Mustvee joonest lõuna pool, siis te olete Lõuna-Eestist. Lõuna-Eesti kõnelejate arvestuses viies koht Annabel Allas. Palju õnne. Lõuna-Eesti kõnelejate arvestuses neljas koht Lisette Lehtme. Hea töö, palju õnne. Kolmanda koha saab Liisa Aunap. Lõuna-Eesti paremuselt teine kõneleja on Mirtel Üllim. Palju õnne, tubli. Ja Lõuna-Eesti esimese koha saab väitleja, kelle kohta ma olen kuulnud, et ta käib oma õe jälgedes, Triinu Vaher. Oota kohe. See võib. Palju õnne. Kas saab? Palju õnne. Ja Lõuna-Eesti parim võistkond on võistkond Rehe Peks, koosseisus Annabel Allas, Triinu Vaher ja Marleene Randma. Tubli töö. Palju õnne. Hästi tehtud. Ja kui te nendest joontest õigesti aru saite, siis ilmselgelt on meil olemas ka Kesk-Eesti. Eks kui te jäte nende kahe joonte vahele, teie kool tähendab jääb, siis te osalete Kesk-Eesti arvestuses. Kesk-Eesti kõnelete arvestuses viies koht, Linda Viik. Palju õnne. Neljanda koha saab Marilin Lempu. Kolmandale kohale tuli Kai Leas. Palju õnne. Teise koha saab Ruuben Harald Vallau. Palju õnne.
Ja parim kõneleja Eesti keskosas on Johanna Kivimäe. Palju õnne. Me jätkame venekeelse turni... Ah, ei ole, meil on ju parim võistkond ka. Valim võistkond Kesk-Eestis on võistkond The Nerds, koosseisus Kai Leas, Julia Mitt ja Teo Raev. Tubli, palju õnne. Palju õnne veel kord. Palju õnne. Ja võt nüüd me läheme venekeelse turniiri põhikoolide osa autasustamise juurde. Итак, друзья, в первую очередь хочется вас поблагодарить за то, что сегодняшний день вы были с нами, и мы хотим верить, что сегодняшний день стал началом в вашем большом пути в обществе дебатов Эстонии. Аплодисменты вам! И мы начнем с зачета основных школ. На третьем месте в зачете основных школ у нас София Пономаренко. Поздравляю, молодец. На втором месте у нас София Осипова. Поздравляю, молодец. Держи. И лучший спикер в зачете основных школ это София Князева. На весь кодек. А также мы хотим наградить лучшую команду среди основных школ, которой является Матыга. Поздравляю. Спасибо. Так, Глеб. Поздравляю. Так, поздравляю. Так, Глеб. София. Спасибо. Артём. Проходим, проходим, проходим. Nii tuleb välja, et kui sa tahad olla venekeelses põhikoolide arvestuses heal kohal, siis su eesnimi võiks olla Sofia. Aga vaatame, kas eesti keeles trendid on samad. Selle turniiri põhikoolide arvestuses kõnelejate hulgas kolmandale kohale tuli Katariina Kermon. Teise koha põhikoolide kõnelejate arvestuses saab Kai Leas. Tubli jooksja oled. Ja Vabariigi presidendi väitlusturniiri 2022 parim põhikooli kõneleja Anton Kuznetski. Minu laps. Minu laps. Super töö. Parim põhikooli võistkond eestikeelsel turniiril oli võistkond The Nerds koosseisus Teo Raev, Kai Leas ja Julia Mitt. Väga tublid.
Palju õnne, hästi tehtud. Двигаемся дальше, и мы переходим к общему зачету лучших спикеров. И 10 место у нас делят 2 спикера. Это у нас Екатерина Корешкова и Павел Строганов-Суворов. Аплодисменты. Поздравляю. Держи, проходи. На 9 месте в общем зачете София Осипова. Еще разок. На 8 месте в общем зачете Анна Рябова. На 7 месте Николь Тулайдан. Молодец. Двигаемся дальше. 6 место, и это Дарья Ермакова. На 5 месте София Князева. Все-таки пришла. Все-таки пришла. Четвертое место в общем зачете Диана Якимова. Третье место в общем зачете, и это Артур Бенца. Поздравляю. На 2 месте в списке лучших спикеров турнира Иван Внуков. И лучшим спикером президентского турнира 2022 становится Тимофей Слетенко. Поздравляю. Nüüd autasustame. Palju õnne Timofeile. Autasustame nüüd ka parimaid kõnelejaid eestikeelse turniiri individuaalses arvestuses. Ja me teeme seda siis viiele parimale kõnelejale, nii et viienda koha saavutas Triinu Vaher. Palju õnne. Neljandale kohale tuli Johannes Lokotar. Kolmandale kohale tuli Monika Siim. Teisele kohale tuli
Georg Roy Nuudi. Tubli töö, palju õnne. Ja need, kes on tähele pannud, juba teavad, mis nimi tuleb järgmisena, sest loogiliselt saab seda järeldada. Aga parim kõneleja sellel turniiril Richard Käsper. Suurepärane, palju õnne. Итак, переходим к главной интриге вечера. Кто же стал победителем сегодняшнего турнира? И для объявления победителей я прошу на сцену две команды финалистов. Это Матыга и команда Сигма. Поприветствуем. Две стороны, пожалуйста. Пожалуйста, сюда. Итак, после напряженных споров и долгих обсуждений наша панель судей присудила победу команде «Сигма». Ребята, поздравляю. Спасибо. Это вам. Поздравляю, ребят. Вы молодцы, большие молодцы. Артём, молодец. Это вам. Поделите. Идите, пожмите руку. Да. Фотку с президентом, пожалуйста. Фотографию с президентом идите делайте. Ka eestikeelsel turniiril toimus finaal, kuhu jõudsid siis kaks parimat võistkonda. Ja finaali kohtunikud võtavad alati piisavalt aega, et rahulikult järgi mõelda nende asjad üle, mida nad seal finaalis kuulsid. Ja täpselt nii nagu igas voorus enne tuletada siis loogiliselt see, kes peaks selle finaali võitma. Me nägime, et venekeelsel turniiril võitis finaali see võistkond, kes oli parim ka eelvoorudes. Küsimus on, kas sama juhtus ka Eesti finaalis või mitte. Aga ilma pikema jututa tegelikult läks nii, et finaali võitis kohtunike häältega 7-0 võistkond eitusest ära väitle. Hea töö. Palju õnne. Hästi tehtud. Ja teeme palun ühe suure aplausiga teisele finaalis väidelnud võistkonnale. See on võistkond Chiquitad. Nii, teda. Nii. Aega võttis, aga sai vedama ka. Palju õnne, tuli töö. Palju õnne, sul oli kindlasti oma tiimi kõige parem kõne. Palju õnne, hästi tehtud. Aga sellega on autasustamisega ühel pool. Sõna saab Anette Andresoo. Järjekordselt mina siin ja enne lõpetamist on meil veel paar asja, millest tahaksin rääkida või mida ära märkida. Me oleme siin tänanud juba päris mitmeid inimesi, aga on veel kaks gruppi, ilma kelleta see üritus toimuda ei oleks saanud. Esiteks ma tahaksin tänada kõiki
vabatahtlikke, kes oma päeva täna siin veetsid, kes olid juba kell 7 koolimajas kohal, et klassiruume teile valmis seada ja kes päevad läbi hoolitsesid selle eest, et teil oleks kõik hästi kõht täis ja ruumid teada. Seega suur kummardus minu poolt ja kutsun vabatahtlikud siis siia saali ette kõrvale, pärast saaksime teha pilti. Ehk kõik vabatahtlikud, kes te olete, lehvitage. Ja lisaks, nagu te märkasite, siis te ei olnud väitlusruumis vaid teise tiimiga koos, vaid teil oli ka seal kas üks või mitu kohtunike, kes tagasid selle, et tuleks õiglane otsus ja hea tagasiside. Seega omalt poolt soovime tohutult tänada ka kõiki meie kohtunike, kes teie eest siin täna hoolitsesid. Aitäh! Ja nüüd, enne kui me oleme ametlikult lõpetanud, tahame teha ka ühe ühispildi. Seega, palun kõikidel tõusta püsti. Fotograaf pildistab lava pealt ja palun siis kõikidel vabatahtlikel ja kohtunikel, kes iganes siia saali veel mahuvad, tulla võimalikult laiali. Ja ukse juurest liikuge veel siia äärde, keskele poole. Nii.